Bonochi, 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 bonochi na nos oyentenan. Nos te awe nochi pa Kaya 4. Kaya 4 ta bai ranka sali awe nochi ora ekipo di Vitesse ta bai enfrenta ekipo di Atletico Flamingo. Tur kos ta praktikamente kla. Nos mañana de trada aki nan ora ku e teamnan subiendo tereno. E awenochi mi ta ei huntu ku Rei Finis huntu ku mi. Mientras tanto ku nos tin e parti di protokòl ta bai tuma lugá, ta bai tin e himno di Boneiru. Nos ta ban pa tur esaki, despues naturalmente bo ta bai haña e promé diesinku, e diesun hugadornan ku ta bai subi tereno pa e ekiponan. Laga nos ban mesora pa nos parti di himno di Boneiru. Esey tabata e parti dje. Mesora, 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 mesora riba e diesun hungadornan ku ta sali hunga pa ekipo di di Vitesse. Nos a mira kinan nos tin Jurensley, Enchi Martina, Julivian Sprockel, Nathan Emerenciana, Quentin Christina, Shurwendel Rochel, Hendrik Lettenboer, Yannick Beckman, Nigel Valorian, Andrew Stockel, Barry Zonneschijn y tambe Christopher Spa y Senia. Esei e prome di e sinku hungadornan ku ta bai subi riba tereno pa ekipo di Vitesse. Riba banki nan tin Mirzinho Engelaar, Taimir Alexander, Cyril Burnett, Christopher Marta, Mitchell Duyaren, Jonathan Emerenciana, Anthony y tambe Chulululu Today. Awor aki nos ta bai mira un minuut di silencio. Ta bai bini, segun mi. Sí, ta bai tin un minuut di silencio. Mm, segun ku nos altura tin di dos persona ku a fayece. Un di kada miembro di ekipo. I na e momento ta bai tin un minuut di silencio. Bo ta kuminsá awor. I asina e un minuut silencio a termina. Nos di parti henter e team di Bos Boneiru forsa sigur sigur na kada un dje famianan den momentonan dificilnan aki di e perdida di nan ser keri. Mesora tambe nos a pasa mesora mesora pa e diesun hungadornan di ekipo di Atletico Flamingo. Nos a mira kinan ta kumsa ku Ruendy Sumter, Rogier Michel, Anita Vleit, nan tin Mauro Sicilia, Kewin Sonet, nan tin Francinet, nan tin Lugino Jean Hoyer, Ashar Bernardes, Leonard Clemencia, Terence Trinidad y Gerson Agustin. Riba banki nan tin Jendrik Meyer, Darren Isenia, Daniel Hurtado, Leomar Macho Yanga, Jurek Seinpal, Aquino Sicilia, Juendrik Belouchi y Deidrik Frans, hunto ku Rojon Mitchell y Joel Reina. Esei ta ekipo di Atletico Flamingo y naturalmente esaki ta un partido di futbol, anto ora tin partido di futbol mester tin un refri. Si no tin refri no tin futbol, no tin wega. Anto e ora ei e wega ki ta bai wòrdu dirigí pa Arthur Josepa, e ta wòrdu asistí pa Raymond Nicolaas huntu ku Casey Coffie i Shamiro Piar. Esei ta henter e tim di ku ta bai dirigí esaki. I tambe aki Bos di Boneiru ta kompleto awe nochi i huntu ku mi mi tin Finis. Finis, bon nochi. Bon nochi, coach. Bon bini atrobe den un Kaya 4, comienzo di un Kaya 4. Mi ta kere ku ne ta bai bira hot, hopi hot. Pero un kos si nos no sa ainda kon e ekiponan aki ta bai akupla, pasobra tur dos a bin den un formashon nobo. Kaminda ku nan ta bini ku hungadónan nobo ke men di no manera nan a hunga kompetisi normal i kaya seis. Awor aki tur dos ta duni dus nos no por bisa masha kon kiko ta kiko ma pero mi ta mira si diferente kambio den nan ke men di einan bo ta mira ku Tur dos nan ta bisa a reforsá, laga nos spera ku nos ta bai wak esei tambe. Durante wega nos lo mira kon e e desaroyo lo ta bai ta. Ke men di esei kouche ta tur pa awe, ke men di lokual ku mi por bisa promé ke wega awe. Korekto, nos no por bisa sigur sigur manera Finis a bisa awor nos no por bo por duna un pronóstiko pasobra e teamnan kambia, nan a harma kompleto i nos a bai mira anochi, nos a bisa mira mira kuarenta prome 45 minütnan i sigur un kos si bo bisa nos ta kòrda ku e lastu partido Vitesse a sali gana riba ekipo di Flamingo, Sigur sigur. pero awor aki ta kaya kuater henteramente otro historia dus un otro kos ta sosodé un otro kai ta kanta i bai kuminsá lora djis aki. Ala ta bai kuminsá lora aki den den stadion na Rincon. Tin ku bisa sigur sigur djabièrnè tambe bai tin un gran partido mas tambe fini. Ora Independiente debe enfrenta ekipo di Real Rincon. Kontra Independiente. Korekto. Nos tin ku tambe pasa riba nos sponsornan, tur esnan ku ta yuda nos pa hasi esaki posibel. Rey Fireworks, ora bis'é. Posibel awenochi. Nan ta yuda nos pa bo mira futbol te den bo kas. Si bo no por a yega, nos a mira aki, nos tin Rey Fireworks, FFB Bonaire, MCB, Indibon, Wilcam, Bonet Construction, Cactus Accounting y Sicilia Motors. Tur esnan ei ta ei ta pa yuda nos pa nos trese futbol te kaminda bo ta. Kaya kuater a kuminsá i bala ta rorando aki den Stadion na Rincon. E bala den poder di hungador number 18 di ekipo di Vitesse. Walter Andrews Tokkel. E bala mas largo lanto buscando ta Roche portero ta sali malo atención rechaza aquí nan pero bala ta bounce cae ta cae Enchi Martina que bala den su poder e ta cambia bala completo bon papi Sene ta domine no mucho bon pero ta kere que bala toch e ta dune mas na banda Saliendo awor equipo di Vitesse pa nan a la drecha Beckman Nathan Emerenciana mas o mei buscando ta Berry Berry scondo sein mas dilanti bala ta bon corta kinan pa Mauro Sicilia ta perdiele cu e hungador gana bringa ora cu tin infraccion correctamente pa equipo di Vitesse nos hungando ya caba un minuut dje partido 0-0 tur esaki bo ta mira atrabes di Bos di Boneiru tiro liber. Si mi no ta era atras e balon si mi no ta Christopher e ta dal e bala largu bon cruce cabeza rechasa pa e defensa di ekipo di Atletico Flamingo e bala ta cay pa e Vitesse mal pase awor ta Leonard Clemencia Clemencia ke bala en su poder riba e ala drechi di ekipo di Atletico Flamingo ta dal e duru dilanti e bala ta lora e ta bini na liña final e ta bini un skiri banda pa ekipo di Vitesse. Saka mesora pa Sprockel. Sprockel duna na Beckman. Beckman pa su portero Rick Lettenboer. E ta duna pa Sprockel bek. E ta domina. E tin un jugador Sonet riba dje. Dale mas dilanti buscando bon tocando un dos. E e. El a dal dos jugador no? Mm -hmm. Sí, nan a, nan a bisa Enchi bon bini aki. Bon bini na Boneiru. Saludo bene di nos futbol. On. Tiro liber. Tiro liber pa equipo. Di Vitesse den nan mes teritorio. Bo sigui nos sigur via tur e plataformanan di Bos di Boneiru. Awe the man himself tei. The man himself. El e rey finis. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. E ta wòrdu saká pa Sprockel, e ta dal e duru dilanti buskando kinan ta Valorian, e ta domina ku pechu bunita mei di dos hungador, e ta kita kai. Ora ku rèfer ta bisa lanta riba, nada no a pasa, esaki ta Jean Lugino Hoyer mas dilanti, rechasá kinan bon pa Stockel, e ta kai serka e hungador Christopher ku ta dun'e na Sprockel. Sprockel ke bala, e ta bin ku un kruse largu buskando kinan ta Rocha, kabesa bon pa Mauro. Gana, Barry, Vitesse, e ta dal bala bai pa Nathan Emerenciana, riba e banda derecha, awor ta Papa Isenia ta duna na Christopher. Segun mi nos tin dos Christopher awe nochi. Sprockel ta ricibi e bala, atencion, e cruce ta bin riba e banda robes pa di Vitesse, e cruce ta bin bon, bala ta rechaza akinan pa Anita, e ta bounce kai, dale mas dilanti, awor ta e hungador Chap, e ta ricibi, e ta perde e bala akinan, e bala ta kai cerca Nathan Emerenciana ku ta e bala den nan poder, butando presion di ekipo di Vitesse. Hai mi mama, e wega ta cayente. Nathan Emerenciana, atencion, e ta bin cu un cruce bon largo, buscando cabeza bon pa e defensa di Flamingo. Bernardo ta bahe, rechasa kinanan pa Lugino Hoyer, saliendo na cantera, awor den hungador Andrew Stockel ta corta e hungada, ta bira un saki di banda pa ekipo Atletico Flamingo. Saki di mano ke Atletico Flamingo den territorio ke di Vitesse. Saka mesora Vlei ta domina e tin Berry riba dje ta kita baila un na Mauro. Recha saki nan pa Nathan Merenciana. Rocha tin kapia ta kita bala ora tin saki di banda pa ekipo di Flamingo. Men saki banda. Saka mas pa tras. E kapitan Terence Terito Trinidad. E duna na Anita. Anita. E ta bele mas na banda buscando kinan ta Clemencia. Clemencia tin Martina riba dje ta dale bala duro dilanti buscando kinan ta Chat. Pero Andrew Stockel tin un bia mas. Un acortico bon. Sprockel ta draai bonita. Atencion. E bala den tereno ki tu bai duna na Angie. Bon tocando un dos no mucho bon. Bala ta cay ora cu Lugino Hoyer ta trece salvacion pa equipo di Flamingo. Clemencia dunando back pa Jean. Jean ta cambia bala completo dunando kinan ta Terence Trinidad. Tocando awor ta equipo di Atletico Flamingo mas dilanti buscando Agustin. Agustin tene bala den tereno. E no ta logra di bira un sake di banda. Sake di banda FFA. Saka mesora. Aki stan Beckman, Yannick, mucha di Madrid Pampun. E duna na na Nathan. Bala ta dal den su man. Mi amigo. Eisita Henswal. E bala saka mesora pa ekipo di Atletico Flamingo. Terence Trinidad ta ricibi e bala. Buscando un compañero, e ta decidi mete cortico pa Vlijt, back pa Terence. Terence Trinidad, Flamingo den e parti defensivo. Awor ta Anita ta ricibi, cu presion di Nigel. Awor ta dunele mas na banda, buscando kinan ta Clemencia. Clemencia ta bala largo dilanti, buscando ta Chin. Bon corta kinan pa Andrew Stockel. Dunele mas mas largo, buscando kinan ta Barry. Esaki ta Barry scondo schijn. E tin Vlijt riba dje, ta draai bay back. Buscando un compañero, ken? E sa ainda ken e duna, ta da bela completo bon, buscando kinan ta Nathan Emerenciana. E ta bringa pa tene bala den tereno, e ta logra e bala no. Mi amigo e liña ta liña sake di banda. Sake di banda pa ekipo. Sake di banda pa ekipo di Flamingo. Saka mesora. Terence, e ta cambia, e ta duna na Jean. Jean ta cambia bala completo pa Clemencia. Esaki la Leonard Clemencia avanzando riba na robes, drentando territorio di equipo di Vitesse. Un dos bunita, saliendo. Ora cu Stockler ta drenta, ora cu un sliding. E, e. Clemencia ta dral den su pecho. Saludo pe brothernan di Colombia aquí, oh. Atu no uniforme di Colombia, ve. Mientras tanto ku Andrew Stocker ta wòrdu atendé aki, no? Di ekipo di Vitesse. E tin sla den su pecho, oh. Anto no ta de ku Andrew Stockel. Saludo pa di piloto. E piloto ku no tin avion. Nos kora sigur sigur riba tur esnan ku ta hasi esaki posibel. FFB, MCB, Indepon, Wilcom, Bonnet Construction i Cactus Accounting ku Cecilia Motors i Rey! Rey! Rey Fireworks. Rode Kruis van Tijwe. Ah, ta pidi camia aqui. Sí. Tur dos a bai pe bala, sí. Ta wardando y djabierne Real Rincon ta enfrenta ekipo di Independiente. Nos mira ku Stokkel bo para bek riba pia, e ta lanta. Esla den su pecho. E ta bira un lugar di fair play. Nos mira ku Andrew Stokkel ta bek. E bal na poder agora aqui di Rick Lettermoor. E ta koe, e ta pere largo te dilanti. Bahaki nan pa vleito mucho bon. E ta perde ele ku Isenia. Jing ta ricibi den círculo central. E ta dal. E ta kai back cerca Luchino Hoyer. Hoyer ke bala ta bai mas pa tras pa Clemencia. Clemencia dale duro dilanti. Buscando ta kinan ta Kevin. Kevin. Kevin ku Sprokel riba dje. Cruze ta bin bon cabeza. No! No! No pasó nada! Lanta un bala! Na sinku bisa ku e promé kuater minuutnan bo ta haña Vitesse tabata buta preshon riba Flamingo, pero Flamingo a wanta tur e preshonnan ei. Bo ta mira despues un mas o menos ocho minuut Flamingo ta kue e mando, Flamingo ta dominando awor aki bon den defensa ku medio kampo, ke men di ya e partido ta pareu awor aki. Y Flamingo hay un bon chance awor ei ku nan no a provecha. E bal na poder awor aki di Beckman, Beckman tin Ashar Bernardo riba dje dale duro dilanti buskando kinan ta Valerian, Valerian brinkando e bal e ta gan'é no, Anita ta drenta Anita ta rechasá kinan pa trese salbashon pa ekipo di Atletico Flamingo. Saki di banda pa ekipo di Vitesse. Saki di banda pa ekipo di Vitesse. E wega ta empatá 0 0 su gana kaba 10 minuut. Dje promé tempu. Anto esaki ta Boshi Boneiru. Saki di banda saka mesora. Nigel ta risibí ta bai bek pa Emerenciana. Emerenciana ta bin mas patras. E dunel aki na Beckman. Beckman ta pringa pa den banda tereno. No ta logra. Ta bin un saki di banda pa ekipo di Flamingo. Den nan mes teritorio. Saka mesora largo dilanti buscando kina hungador chap chap no ta logra tene bala den tereno ta bini un saki di banda pa ekipo di Vitesse saki di banda pa Cecilia Motors nos hungando a kaba 11 minuut e bala saka bon bunita ora ku Nathan ta kita bela Agustin e ta duna el mas dilanti buscando un compañero niun hende Mauro ta yama danki drentando Jing e ta duna e bek pa Vlei tokando awor ekipo di Flamingo tokando un dos bunita Mauro ta risibi atenshon e dumingo e pasa meimei buskando kinan ta Vlei e dumingo e kruse bala ta lora niun hende Sprockel ta risibi e bala e duna e na Martina esaki ta no ta logra belaga Clemencia bringando e bala rechasa bon e bala ta kabesa pa Torito bringa Kita akinan, ora ku Jing tin Angie riba dje, Territo, e ta kita bela genchi, bala ta dal, bringando ke Dubai, ora ta kai serka Berry skon schijn, Berry tin ele bon, buskando ta Papi Senia, den sirkulo sentral, e ta kita kai su so, ta perdi ele ku Jing, bringando e bala, awor ta Agustin, Agustin dal e bala duru dilanti, buskando kinan ta Chap, rechaso kinan di Stokkel, ora ku Flamingo butando preshon ke Dubai, pa medio di Vlei, Vleit pa Lugino Hoyer, Jing, Jing avansando, dunando kinan na Ashar Bernardes, ku ta kita belaga un, e ta perde ele ku Enchi, esaki ta Martina, Martina ta bala bon, buskando ta Rocha, den plan de atake otro ekipo di Vitesse, atakando, riba e banda drechi, drentando den area penal, e ta drenta, Rocha ketu bai ke bala, e tin Anita riba dje, bringando, e tin ku lora, e tin ku bin, e tin bai, Rocha, Rocha ke bala, bringando, e ta kita kai, lanta bek, e no, e ta perde ele kinan ku Anita, saliendo den parti ora ku bandera ta bai alto, tin infrakshon komete kinan, pe un alo Rocha. Ai, mi mama! Ni sang bo sinta we nochi. Sang bo kai si no so, no ta real tungando. Sa, tiro liber pa ekipo di Atletico Flamingo, 0-0. Nos ta hunga cabo 13 minuut. Flamingo 0, Vitesse 0. E cos ta cayente. Anto ken ta trece? Bos di Bonaire ta trece pa bo. E bala saca aki nan. Agustin ta domina ta dale tur dilanti. Bon, atencion. Pa Chap. Atencion den plan de ataque. Chap ke bala. E tin un jugador riba dje. Yu hende. Ken? Yu hende. E bala ta dal Andrew Stockel. Ang. Na tempo ki nan pa trece salvacion. Ana saca mesora Agustin Flamingo riba banda robes Mauro e ta kita belaga un belaga dos e ta binga cruce rechasa kinan pa Andrew e ta kai cerca Berry cortico e ta dale pa Messi bek e ta kai cerca Berry Berry cu un pase largo bon saliendo awor ta papi sena na plan di atake ta dale mucho duro ora cu Anita ta yega na tempo e bala ta bay resulta cerca Sumter rechasa Baha kinan pa Jing no muchu bon e ta perde el awor ta Nigel ricibi ora ta bin cu sla no di dos bia di dos bia di dos bia mes hungador bin tuma bin tuma. Atele aki. Archie pa Atletico Flamingo Leonard Clemencia. Sin nodi, sin nodi. No, no sé qué. No, a ti. Me sé ayer. Archie ta kai. E ta bishita Stadion Sende. Tiro liber pa ekipo di Vitesse, Rasha bal nos mira ta Papi Senia hunto ku Nigel Valorian. Tiro liber. Atenshon, Papi Senia, e ta bin, e ta tira, e te den gopi di e portero. Center. E bala saca mesora, ta un saque di banda. A pidi bala, pero tin otro bala cabe. Nos a gana caba 15 minuut finish. Nos tin 15 minuut de partido. Caminda cu Flamingo a bira hopi fuerte den lastonan aki. Y bo ta haña cu Flamingo ta buta bon presion y mei mei di tereno einan nan ta hopi fuerte, pero e parti dilanti ainda nan no por a nan por a vence e defensa di Vitesse. Pero parti mei mei di tereno nan ta hopi bon ku nan hungadó Hoyer etcetera nan ta moviendo hopi bon. E bala worde poder di Papi Sene ta dale dilanti buscando kinan ta Nigel, Nigel ta kita kai su so kinan, bala ta ricibi pa Jean, Jean ta dale mas dilanti, Beckman ta hinca pia bon, bringando, e ta yega te cerca awor Agustin, Agustin ke bala, e ta kita bay laga Beckman, ora ta bira un saki di banda pa ekipo di Atletico Flamingo. 0-0 e partido aki a Dubai. E bala saca Vleit, e ta ricibi. E ta bay mas patras pa su capitan Terito, Terence Trinidad. Pa equipo di Atletico Flamingo den parte defensivo, Anita ta ricibi e bala awor. E ta bay back pa Terence. Terence avanzando, buscando compañero. E no sa ken e duna, ta bay mas dilanti buscando aki nan hungador Bernardo ta perde bala akinan. E bala mas dilanti awor ta Enchi ta risibi no muchu bon. Clemencia ta risibi un bia mas. E dunele na Kewin. Kewin akinan kortiku. Un anda akinan pa Ashar Bernardes. Saliendo na kareda. Mientras tanto ku Leonard ta yega. Sprockel. Sprockel ta krus'é e ora ku Stockel ta yega ta trese salbashon. Awor e bala kai sega Kewin. Kewin ta bin ku un krus'é. Kabesa! No! No! No pasó nada. Saludo pa Kiki. Flamingo ta birando, Flamingo ta presionando poco poco, e ta yegando sé ke gol, pero bo mes sa nan tin ku akupla ainda, kaminda ku ya nos por verwagt un gol di Flamingo pasobra nan ta bayendo hopi bon den momento aki. Saki di gol pa ekipo di Vitesse. Un tremendo chance kinan pa Atletico Flamingo. E bala ta saca mesora largo pa Rick. Buscando kinan ta hungador Nigel ora cu tin infraccion. Archiel ta cay kinan. Archiel pa equipo di Vitesse. Nigel Valorian. Nigel Valerian ta Cartiel. Cartiel pa equipo di Vitesse. Na di 18 minuut. E bala sa kinan pa Anita, Anita dun'el na Terence Trinidad pa ekipo di Vitesse. Ora ku Vlei ta risibi e ta bai bek pa Anita, bala largu buskando kinan ta Mauro, rechasa sa kinan pa Nathan. E ta kai serka Roosje, ta lag'el e pasa bai pa Berry, gana Tonita, Bonita, Quentin, mas dilanti. Awor ta e hungador Nigel ta risibi, ta dal e mas dilanti, bon atenshon Berry, pero ora ku bon e defensa Mauro ta yega ta trese salvashon. Ora ta bira un sake di banda pa ekipo di Vitesse na mes teritorio. Riba ala drechi ta ora si pa Nathan Emerenciana ku ta duna el na Papi Senia. Papi Senia ta duna e kortiku. Bek abo tokando Bekman. Bek pa Papi Senia. Ta kita belaga un belaga dos. Ora ta buska un belaga ashar. Pero ta yame yame danki. Ta ke a pasa aki? Nos no ku domina emoshonnan. Tiro libre ekipo di Atletico Flamingo. E refri mester yama nan papia kalma e kos ei. Efa yama si. E bala saca mesora ora cu Leonard Clemencia ta ricibi. Nos gana cu dos carchi el. Un pa Nigel y un pa Clemencia. Awor e bala den poder di Kevin. Kevin ta bay mas pa den. Bon, corta akinan pa e hungador Quentin. Back pa Martina. Awor ta Quentin ta ricibi e bala. E ta bele mas meimei, buscando akinan ta Papi Senia, tocando awor. Ora cu e ta busca Martina ta busca monti belaga Kevin. E tin e bala ke ta bay den su poder. Dale no mucho bon. E ta wordo corta akinan pa Achar Bernardes. Pero e ta cay tok cerca Quentin. Atacando awor ta equipo di Vitesse. Vitesse ke bala. E ta dale mas no mucho bon. Rechasa akinan pa Clemencia. Ta dale duro dilanti. Bala ta bon. Ora cu e bala ta chap su so. Drentando Stokkel un bia mas. E bala ta bon si ta bin. Ba mira ki ref ta buta. Kiko ref ta buta? Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Atletico Flamingo. 0-0 e partido ta ketu bai. Nos ta gana kaba 21 minuut. Dje prome tempu. Ta wòrdu kobra pa Ashar Acha Bernardes. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo. E partido 0-0 ketu bai aki den stadion di Rincon. Acha ta bin kuné kòrtiku. Vlei ta buska modo di dale no muchu bon, pero ta kai bèk pa Vlei. Vlei ta un hungador spròkel riba dje. E ta bai bèk pa Acha. Acha ta bin un kruse, bala ta dal den spròkel bin resultado di un saki di banda pa ekipo di Flamingo. Ku ta bai wòrdu hasi pa Anita. E number 10 di ekipo di Atletico Flamingo. Saki di banda pa ekipo di Flamingo. E ta wòrdu saká largu altu buskando kinan ta chap kabesa rechasá rechasá bon akinan pa e hungador di Vitesse. E bala ta bon sali na otro banda no e sali ainda Mauro ta lag'e sali awor si ta bira un saki di banda pa ekipo di Flamingo. Saká mesora duna na Vlei. Vlei tin bèr riba dje, ta bai bèk pa Mauro. Mauro ta bin un kruse bon, kabesa bon pa Papi Senia. E bala ta bons kai serka e hungador Lugino Jin Hoyer. E ta dominé, ta kita bai laga un kòrtá bon pa Berry, ta kita bai laga un bunita. Sali na wòrdu ekipo di Vitesse, bringando e bala ora ku tin infrakshon. E ta parse mi si, pero rèfri ta mira loke nos no ta mira, nos ta mira loke rèfri no ta mira. Un saludo pa nos chikitinnan. Mi sa ku nan t'ei. Nan tin esun tina nia di bos di Boneiru. Nos hungando ke dos patunan den riu. 22 minuut. E partido 0-0. Andrew Stockel ta ricibié, avanzando. Stockel. E ta dale mas dilanti, ta busca na na Stockel pa Sprockel. Mas dilanti bon hunga, sa kai seka Valorian, Valorian ta draai bonito buscando un compañero. Ken e duna? Ta disi ebele mas na banda buscando na Roosje. Esaki ta Peter Roosje. Roosje ke bala, ta kap, drentando, ta bin un cruce, buscando, rechaza kinan pa Terito. E ta kai seka Kevin, Kevin ta dicidi no kai den panico manera un sake di banda. Saki di banda pa ekipo di Vitesse. 0 0. Esaki ta saki di banda MCB ta siña pa nos. Den momentonan aki bo ta haña ku Flamingo a bolbe kuminsá ta ta bosha muchu un kaminda riba e tereno, kamin ku tin hopi espasio kamin ku nan por abri bala. E bala saká largu dilanti ta bons, e ta kai serka Nathan, Nathan Mereciana, e ta duna el mas ta banda, no, e ta rechas'é na banda, nos a bira un saki di banda, esaki ta saki di banda Rey Fireworks, saki di banda pa ekipo di Atletico Flamingo, sero sero ta hungando ketu bai 23 minüt. Flamingo 0, Vitesse 0. Esaki ta Kaya 4 campeonato regular di FFB. Saludo pa Ibi. E bala saca mes ora Beckman e ta recibe dunele pa Nathan, Nathan dale mas dilanti. Ora cu tin saki riba un equipo di Vitesse. E bala ta saká mesora. Mas dilanti ora dun no, esaki ta bira pa Flamingo awo. E bala den poder di ter Terito. Trinidad, e ta duna na Vleit. Vleit ta bai mas patras, awor esaki ta Lugino Jin Hoyer, mal pas, pasobra ta kai serka i bala duru, buskando aki nan tin un jugador, Eentje ta drenta, bringando, atenshon, e tin ku tira, e tin ku tira, no, e ta perde bala aki nan, Anita, Anita ta trese e salvashon, saliendo na parti defensivo pa ekipo di Flamingo, Vleit, e ta risibi, e ta bai laga mei di dos, e ta kita kai su so, Roche ta kita bala, nada no a pasa, hungando awor, Nigel, e ta dun'é bon, tocando un dos, e bala ta bai cay te cerca Vlei di equipo di Atletico Flamingo, buscando un compañero, ken e ta dicidi bai den su parti defensivo, esaki ta Vlei, e ta dun'é na Terito su capitan, mas meimei Lugino Hoyer, Chin, Chin ke bala den su poder, atencion e ta di peligro, ta cambia bala completo, buscando un compañero, bala ta bai te den man dje portero Rick Lettenburg. E ta gusta bala abou. E ta un ele kortiku kinan pa Barry Swanesen. E ta duna ele aki na Quenton. Mas dilanti, duna bon pa Papi Senia. Atakando, drentando riba e sirkulo ku ta meimei. E ta duna ele na Andrew. Esaki ta Andrew Stockel. Stockel mas na banda pa Sprockel. Pero Sprockel no ta logra tene bala den tereno. Ta bira un sake di banda pa ekipo di Flamingo. E bala den poder di portero Sumter. Sumter pa Anita. Mas dilanti, Vlei ta ricibi un partido na nivel. Mas dilanti awor Vlei ta ricibi buscando un compañero. E ta dunele mas dilanti pa Agustin. Esaki ta Gerson Agustin. E ta cambia la completo buscando kinan ta Kevin. Ora cu bandera ta bay alto. Kevin cu un auto di Sicilia Motors ta den posicion adelanta. Posicion adelanta. Kevin fion di Sicilia Motors ei. E bala wòrdu saká mesora pa Lettenburg, largu, kabesá pa Clemencia, baha kinan pa Kevin, den sirkulo sentral, pa Piscina, no, esaki ta Vleit ke bala den su poder, duna el na Anita, Anita ke bala den su poder, ta buskando un kompañero, e no sa ainda ta ken, e ta disidí duna el na E hungador Ternes ta bai bek pa Anita, Anita pa Vleit, tocando awor ekipo di Flamingo den parti defensivo, bon mas dilanti, bal ta wòrdu kòrtá kinan pero ta kai serka Anita un bia mas, Anita ku Nigel riba dje ta dal e mas dilanti no muchu bon, ta bira un seke di banda pa ekipo di Vitesse riba na banda drechi. E bala ta saka, no awor ta wòrdu saka. E bala saká e ta wòrdu kòrtiku kinan pa e hungador di Vitesse, Berry ta dale mas dilanti, rechasá kinan pa Mauro. Mauro, e ta no domina muchu bo, e ta kai serka Peter Roosje, bringando e bala, drentando awor meimei di dos hungador ta Papi Senia, Mauro Sicilia ta kita bai lag'é, e ta dale mas dilanti, bon, awor ta Jason Agustin, ora ku bandera ta bai alto, pasobra Jason Agustin a pasa manera un vupeilu di Rey Fireworks. Posishon adelantá. Posishon adelantá, ta wòrdu kobrá pa e hungador. No, nan dale mas patras. Saká mesora pa Andrew. Andrew ta duna kinan pa e hungador di Vitesse mas dilanti. Nigel ta verlenge. No, ora ku Papi Sena no a kore kinan. E bala ta kai te den gobi di e portero Sumter. Sumter ta duna el kinan na Territo, Terrence, Trinidad. Anita ta wòrdu risibí den nan parti defensivo. E ta kambia e bala? No, e ta un kere kòrtiku kinan pa Terrence. Terrence kinan pa Clemencia. Clemencia ke bala den su poder. E ta un kere mas dilanti buskando ta Kevin ora ku e kier habri pia. E bala sa cambia ora largo, ora cu Chap ta ricibi e bala, e hungador e ta busca modo di belaga Sprockel y si. Sa cambia ora, e bala domina kinan pa Andrew, esaki ta Andrew Stockel. El a ricibi el e seca Sprockel. Stockel ke bala, ekipo di Vitesse, den nan parti defensivo. Un pase, buscando kinan ta e hungador, e hungador nan ta bisa Messi, no? Esaki ta Messi, Messi ku pase largo buskando kinan ta Nathan, Nathan Merenciano, e ta dominé bon, e tin e bala ki ta bai den tereno, e ta hungando kòrtiku kinan pa Papi Sena, Papi Sena el e bèk, buskando kinan ta Barry, Barry ta hisa kara buskando mas dilanti, buskando kinan bon ta hungador Enchi, Enchi ta bin ku un tiro! No! No! No pasó nada! Tiki mas el a spanta e porkonan patras aya. Porko di boi si. Awe, saludo bene nan di Nos Futbol. The man himself. El a bin ku su colombiche. Gai nan di Nos Futbol nan aki. E bala sa kame ora largo buskando kinan ta Mauro. Mauro Sicilia ta logra e bala ta bon den tereno. Atenshon, e tin ku bin ku e kruse. Mauro, e tin bene sando riba dje, ta bai mas patras pa Agustin. Agustin buscando, e ta bira bay bek, e ta drenta, no, awor ta bin un cruce largo, halto, cabeza, bal ta bounce cay, rechaza kinan pa Christen. Ora cu hungador Sprockel ta un slide na suela, atencion, Mauro ta bin, no, e ta cu tira. Sprockel ta tene cabeza aki. Tiro libre pa ekipo di Atletico Flamingo. Esei si ta sigur. Nos ta hungando ya kaba 30 minuut. Net net 30 minuut nos ta hungando awor aki. Bo ta mira ku Flamingo ta botando mas preshon. Kaminda ku Vitesse kaba haña un bon oportunidat awor ei, pero nan a tira bala hopi haltu. Flamingo ta bon Akuplá Flamingo ta un tiki mas miyon ku Vitesse riba tereno. Vitesse ta mas, laga nos bisa, e ta e ta warda mas tantu ku ku Flamingo. Flamingo ta tuma e inisiativa pa keda ataká via Mauro, via Agustin, etcetera. I nan nan ta buska moda di penetrá, pero ainda nan no a yega bo por bisa franko franko dilanti de gol. Esei tabata un bia un bia so den mas o menos ocho minüt i bo ta haña Vitesse esei ainda e no a yega bon tabata tin un fout di e keeper ya esei e no a resulta den gol pero laga nos sigui wak kon Flamingo ta sigui desaroya pasobra Flamingo ta creciendo tiki tiki mas miyon i mas lihe ku Vitesse. Tiro libre ekipo di Atletico Flamingo nos mira kinan Ashar Bernardo tras e bala. E ta bin ku un tiro! Bala ta kai pa Vleiten, no a rechasá. Stokkel tei, korekto, e ta offside. Agustin ta posishon adelantá einan. Ei bon por diskutí. Si e no ta, si bo pa bo no ta offside. Pasa riba e reglanan un rato. Wanneer bo di diki diki. Pro liber pa ekipo di Vitesse, rekta segundo bes esaki. E bala ta saka largu dilanti awor Enchi ta risibi e bala. Martina e ta kita bai muchu duru e ta perde e bala ku Jin ora ku e ta komete un infrakshon. Infrakshon komete pa E bala rechasá, e ta kai serka Jin. Hoyer, e ta kambia bala kompleto, bala ta bounce te den man dje portero Rick Lettenburg. E bala saka mesora Yannick Beckman, e ta risibí. Avansando, ta dale mas dilanti, bo sa esaki ta Peter Roosje. Roosje pa Papi Zenia. Papi Zenia ta un kele mas pa e, esaki ta pa Messi. E ta kambia bala kompleto bon buskando kinan ta Enchi den plan di ataka awor ta ekipo di Vitesse e ta di peliger riba e banda robes Enchi e ta buska modo di bai laga Clemencia e no ta logra Clemencia ta hinka pia bon pero e bala ta kai ter serka Cristina kinan e tine Messi e numero 23 e ta bunga ela pa Enchi muchu duru ora ke bala ta bira saki di gol pa ekipo di Atletico Flamingo. Saka mesora pa Sumter, e duna na su kapitan Terito. Mas dilanti pa Vleit. Vleit ta kita bai laga Berry. E tine ketu bai sir riba dje. E ta kita bai Bunita. Saliendo awor ta ekipo di Atletico Flamingo. Den nan parti di medio kampo. E ta kambia bala pa Clemencia. Esaki ta Leonard Clemencia ki ta bin ku un pase largu buskando akinan den un jugador chat bala ta bounce bai kai te serka Stokkel ku un trankilidat inmenso ta ku e bala tene. E ta dun'e na Cristina Messi, Messi pa Barry, Barry ta disidi duna e bala na Beckman, Beckman ta bira bala pa Nathan Emerenciana tokando bek pa Andrew, esaki ta Andrew Stokkel, Stokkel pa Messi, e ta duna el akinan awor na Sprokkel, Sprokkel tin Clemens riba dje, no, a ta disi na Enchi, esaki ta Martina, Martina ta bai mas meimei pa Papi Senia, e ta kambia bala kompleto akinan buskando ta Pito Rocha, ku ta logra tene bala den tereno, e tin Mauro riba dje, e duna na Barry, tokando awor ta ekipo di Vitesse, mas patras Nigel ta risibi esaki ta Valorian, Valorian ta drai, e ta disi na bek na Barry, Barry mas meimei pa Beckman, Beckman pa e hungador Roosje tocando awor equipo di Vitesse riba e banda drechi atencion e ta isa pia e tin Cecilia riba dje bringando e ta kitele facil bringando ke Dubai e ta dale pa e otro bin un cruce bala ta dale ta kai bon kinan pa Nigel Nigel ta tira dal den poste e amigo dje keeper ta trece salvacion no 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 pasó nada. E bala saca mesora ki nan ora ku ta pidi un saki di gol pa ekipo di Atletico Flamingo. E bala ku ta abou akinan pa Sumter ta sake mesora duna na Jin. Jin ta perde bala akinan bon. Enchi ta risibi. E tin ku tira. E ta dal den defensa. E ta bek kai pa Kevin, ora ku Berry ta pasa kita e ta duna el aki na na Cristina, mas meimei, awor bon, tungando un dos, e tiro ta bin! No, alto! No! No! No pasó nada, nos tungando 36 minuut. Vitesse a kue un drive aki no, ke men di dos pia tremendo tiro Unu den poste, un net net riba e lata. Ke men di nan ta presionando awor aki e laatste dos pa tres minuutnan. Nan ta bon den forma, nan tokenan ta bon, nan nan habri pia laga bala pasa hopi zuiver. Esei ta bon bunito futbol. Saliendo awor di ekipo di Atletico Flamingo, Kevin e ta perde bala kinan ku Barry. E ta duna mas dilanti, awor ta Martina ta risibi. Atenshon den plan di atake. Bon hinka kinan buskando e hungador Rapicena. Bala kai seka Nigel. E kas! E kas ta bon traha. Bonet! Yama nan! Nan ta yuda bo traha un kas manera Nigel a traha un kas den offside ei. Pasa si bo fiansa na MCB. Yama Bonet. Posishon adelantá di Nigel Valorian. E bala saka mesora kabesa kinan pa Sprokel baha kinan pa Chap. Chap duna na. Kevin ata awor den parti defensivo otro ekipo di Flamingo mas patras Jean Jean ke bala ta perde ta kai bek pa Kevin butando preshon ta saliendo bon esaki ta Lugino Hoyer Hoyer ke bala ta cambiele pa Terito esaki ta Terrence Trinidad ta atacando otro ekipo di Atletico Flamingo pero mi amigo e bala ta sali na liña na banda ora tin sake di banda pa ekipo di Vitesse den nan mes teritorio riba e banda drechi. Saka, domina kinan pa Perry. E duna ele pa Nathan. Nathan ta tarda un tiki, pero e ta bin bek ku kinan seka Beckman. Esaki ta Yannick Beckman, e mucha di Mariba pun un mal pase kinan. Atenshon, Chap, e ta risibi, su so tin ke pa Gerson. E ta bira di peligro, e ta ku tira. No! No! No pasó nada. Saludo pa Kiki. No. Ta ki refer buta? Ki refer buta? Nos mira. Ba mira e decision. Yeah, la buta tiro di esquina. Tiro di esquina pa equipo di Atletico Flamingo. 0-0 partido. Nos jugando ya acaba 39 minuut. Si mi no te rata H ta besi, eh? Si, Bernardes. E ta bin ke cruce bon cabeza. Rechasa akinan pa Papi Zenia. E bala ta bounce. Rechasa akinan pa Terito. Cabeza un bia mas Papi Zenia. E ta kai cerca Mauro. Mauro tin kere den peliger, pero e bala ta kai cerca Sprockel. Sprockel, e dunele na Messi. Messi ta drive e laga infraccion, correcto. Messi un duro kom horen. E árbitro ta llamele, venga para acá, tenemos que hablar. Tiro libre di Vitesse, ora ku Kevin ta comete infraccion riba Messi. E bala saca mesora pa Sprockel. E dun ku na Quentin. Awo Yannick ta ricibi, e dun na Barry, Barry ta dun le bon aki nan pa Nathan Emerenciano. E ta abri bala completo. Abri wega completo di banda drecha. Bala dale duro dilanti buscando aki nan ta Valerian. Valerian ora ku Torito ta bringa ta logra saca e bala na banda ora tin saque di banda pa ekipo di Vitesse den territorio di ekipo di Flamingo. Riba e banda drechi nos ta nos di Boneiru treciendo esaki pa bo te caminda ku bo ta. Un saludo pa Ibis Rawson. Ibi, bo ta mirando? Saludo pa Ibi, saludo pa Renny tambe, saludo pa Renny Winklar. Renny, no stay, Hey no Ron, stay. bon burico. Anture. Saludo pa piloto, saludo pa Sam. E dere team di Bosi Boneiru. Saludo pa henter henter e portuguesnan. E bala ta saka mesora ora ku Anita ta risibi e bala, e ta duna ele mas dilanti, duna kinan ta Clemencia. Esaki ta Leonard Clemencia ku un pase largu, buskando kinan ta Chat. E tin un hungador riba dje, ta wòrdu bon hunga kinan. Awor ta Gerson ta na kareda, atenshon. E tin un hungador Beckman, Beckman ta yega na tempu pa trese salbashon. Nathan ta drumi akinan, e bal ta wòrdu bringá bon, e ta logra tòg sak'el un sake di banda. Sake di banda pa Indy Pont ta hasi esaki posibel. E ta lei mas patras. Terito, Vleit, e ta risibí, e ta kambia bala, no, bala ta dal bai kai te seka Kevin, Kevin ta dominá buskando kompañero, bala ta dal bon, bons, bai kai te den pia dje portero Rick Lettenburg. Nos a yega 41 minuut. Andrew. Andrew ta dale mas dilanti. Bringa bon. Saliendo. Ora ku Acha ta logra bala den tereno. Ashar Bernardes bon den buraku. Zana kinan ta Chap. Chap ta bira buscando compañero. Dune na Vleit. Vleit ke bala. Atención. Dunku tira. Bala ta dale Nathan. Antonio ta bira un saki di banda pa equipo di Atletico Flamingo. Den nan mes territorio. 0-0 partido aki a Dubai. E bala saca, Mauro e ta ricibi. E ta duna el aki na Lucino Jin Hoyer. Hoyer mas dilanti buscando aki nan ta Mauro. Mauro no ta logra bala e tereno, ta bira un saque di banda pa equipo di Vitesse. Saká mesora Barry. E ta dal e bala mas dilanti buskando kinan ta Valerian. Valerian e ta drai bon bunito. Bai laga e hungador kambia e bala kompleto buskando kinan ta e hungador Roosje. Roosje ta bai kita bai laga Clemencia. Atenshon drentando e ta bin riba su banda robes. E tin ku bin ku e krus e tiro ta bin Sumter! Sumter ta trese e salvashon. Mando Sumter grandi bou dje lata awe nochi. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse. E ta wòrdu kobrá pa Martina. Atenshon, e kruse ta bin kabesá niun hende di Vitesse nan. E bala ta bounce ta kai serka Messi. Messi ta bele pa Papi Senia. Papi Senia ke bala. E ta isa, no, e ta bin ku un kruse largu. Teleman dje portero Van de Sumter. E ta sak'é mesora Clemencia. Dun'é el aki nan na Kewin. Kewin ke bala dale mas dilanti. E nan no tin un alma di Flamingo e bala ta kai serka Barry. What's up, what's up, Bow Goods Barry. Barry ta dun'é na Beckman. Beckman pa Messi. Messi buska motibu pa kita laga un nobo. Bo pasa dje na mi amigu. E ta dun'é aki nan na Chap. Chap su so buskando kompañero. E ta hisa kara. Niun hende. Ken e duna ainda? Ta riba e mas na banda. E bala ta bai kai te serka Papi Zenia. Ku ta kita bai laga Mauro, bunita, avansando, ta dale mas dilanti dun'e na Messi, tokando, awor e ta kita bai laga Jean, e hungador ta kai serka Martina, Martina ta buska modo di bai, bringando e bala ta bira un, no, e bala un sali ainda, e ta bira mas na banda, Beckman, Barry ta risibi, e tin e bala den sirkulo sentral, e ta bira bon na banda, ta dale en kewi kai pa Roosje, Roosje ta kita bai, atenshon, e ta bin ku tiro, no, e ta bira bon, pero Mauro ta einan, Mauro ta trese salbashon ku ta ta wèk ta bal duru dilanti buskando kinan ta chap. Den sirkulo sentral, abri mas patras pa Jean. Esaki ta Lugino Hoyer. Mas dilanti. Bon, e ta di peliger. Portero! Recta bula! E ta trese salbashon ora ku Flamingo kinan ta trese peliger. E partido ta keda 0-0 ketu bai. Saludo pa Studio Pineda. Tiro di skina. Esaki ta wòrdu resibi pa enan di MCB. Nos un ando ya kaba 45 minüt. Anto Paul a hisa 5 minüt mas pa bai. Mi no sa si e bòrchi ta bon butá. 5 minüt mas pa bai. Tremendo partido. Bernardo se ta bin ku un kruse largu. No! No! No pasó nada. Algo pa Kiki. E bala saca mesora Sprokel. E ta dale duro dilanti buscando aki nan ta Nigel. Nigel e tin jin riba dje. E ta busca moti no, infraccion. No, e nan e ta ta e bala segun mi si, no finis. E ta mas riba e bala. E bala saca mesora aki nan pa Messi. Messi e ta dale lar buscando aki nan tin un jugador Rocha. Esaki ta Pito Rocha. Rocha ke bala, e ta busca un taconcito pero Clemencia bibu, bibu, bibu men ku bos di Boneiru i nan. E bala saca mesora pa Vitesse, ora ku Nigel ta ricibi e ta cambia el completo pa Barry. Barry ta abri pia, no, e ta laga e pas bai su pia pa Nathan, Nathan ta bai back pa Barry, tocando awor, atencion, Barry, no, e ta dicidi avanzando, e tin ku tira, no, e ta tin ku e mas dilanti buscando ken, aki nan Messi, Messi laga e pa Pito, e ta bin ku un cruce. No! No! No pasó nada aki nan. Einan papa mester a buska modo di kop mas abou. El a kop, bo sa, el a purba modo di mand'é den e huki largu, pero bo tin purba dal e bala abou. Anto esei ta semper nan ta siña bo, kop abou. Esei mester hasié. Saki di golpe ekipo di Flamingo. Sumter. E ta saki el e kortiku ki nan pa Shar Bernardes ku ta dal e tur dilanti buskando ta Chap. Chap ta domina. No muchu bon. E tin Andrew riba dje butando preshon awor ta ekipo di Flamingo. Buska modo di abri e markador. E ta drenta pa Mauro. Mauro ke bala den su poder. Atenshon. Mauro Sicilia. E ta bai bek. Drentando e tin ku tira ora ku tin infrakshon. Infrakshon komete aki nan pa Nathan Emerenciana. E tiro liber di peliger. Paso nos tin un Ashar Bernardes den Flamingo ei. Ma mane mi ta mi ta mira e hungadó e spits e chap di Flamingo mi ta wak e ami ku ta ami mi lo hal'é na liña pasobra nan ta direct tin man dekken direct riba dje ke men den sentro di tereno semper Vitesse ta yena hala e mester bin kantu ya e por kibra e defensa un tiki laga e bin kantu bo ta mira ki ta pasa mi sa ku nan ta skucha nos ku nan ta hasié. Tiro libre pa ekipo di Flamingo. Nos a mira atras e bala. Tin hungador Chap y tambe tin Ashar Acha Bernardes. E ta di peliger. Atenshon. Henter e bario di Niki Poco. Tende público. Ashar. E ta bin. E ta tira e bala. I gol! I gol! I gol! Gol! Di Atletico Flamingo! Ashar Bernard! Gol di Flamingo! Finish! Net, net, net. Uh, laat bisa 45 y mas. Falta boba duna 5 minuut. Den es parti e di prolongacion e nanan botan Asha Bernardo ta bute bala te den e hoeki camino con e keeper no por a yega. Anto esey ta e toegevoegde waarde ku bo ta haña e balor agrega ku bo ta buska e hungadónan aki. Den un tiro liber E ta hinka un gol. Awor aki defensief nan mester por den weganan aki bo mester ta bon defensief, bo mester traha riba pa para ainanan y traha riba e sero. E sero bo tin ku traha p'e, anto awor aki bo por bisa despues di 45 minuut bo bisa m'a gana e wega. Ke men di esei mi ta haña ku Flamingo awor aki tin e ventaha, Vitesse tin ku kore tras di e wega awor aki, tin ku kore tras di Flamingo. Correcto, partido bira un pa nada kinan pa equipo di Flamingo. Bala kinan, bala kai pa Nigel. Nigel da ora ku tin tiro di esquina. Finis. Den futbol tin un regla. Si bo no hinka, nan si ta hinka. Si, si. Tiro di esquina pa equipo di Vitesse. Loke bo no hasi, nan si ta hasi. Nan si ta hasi. Bo komprende? Ta p'esei hasi. Esei Vitesse ta tin dos oportunidat, pero e no a, e no a hasiele, aki nan si e banda E bala sa aki nan mesora kabesa rechasa bon p'e defensa, e bala ta bounce kai si jugador Messi. Atenshon, e tin ku bin ke kruse, e ta bin ke kruse, bala ta dal kai nan, refri bisa no, nada un pasa, awor ta bira un tiro di skina. Nan a pidi un handsbal. Nan a pidi un handsbal i nan. Den, den un tiro si no coach bo no ta haña penalti fácil. No, pasobra e bala dal un jugador su pia promé. E ta tiro, si. E bala dal un jugador su pia promé i den dos. Einan no por tin penalti. Tiro di skina. Vitesse tras su score di un pa nada. Atenshon, e cruce ta bin halto. Largu, bounce, ta bai kai te cerca Roosje. Roosje ta mande bek manera el a bin. E bal ta bounce ora tin pitazo final! Final dje partido! Flamingo uno, Vitesse zero. Nos ta bai mes ora pa e recapitulacion Sí, nos ta di mira, nos ta mira Rey ku Finis. e wega aki a konosé Un gol pa Flamingo, laga no bisa, y Flamingo tabata tin tres corner y Vitesse tambe tres corner. Bo ta mira nan ta pareu eynan, bo ta haña cu kaarchi geel. Bo ta haña Flamingo tin uno, Vitesse tin un tambe, nan ta pareu y e tiro libernan bo ta haña Vitesse ta tin diferente, camingo lo bira hopi peligroso eynan. Bo ta mira cu e wega aki e ta hopi bon balansa. Manera mi a bisa, Flamingo ta un tiki mas miyon akuplá. Nan ta move mas miyon riba tereno, nan ta purba tene e bala hopi hanchu i largu. Esei ta un ventaha ku nan tin. Esei mi ta kere ku laga nos ban mira ku e di dos mitar lo bira unu aun mas miyon. Culture. Nos ta ei, nos ta ei bek pa e siguiente 45 minuut. E ekipo di Flamingo ta riba. E bala ta bai sigui lora aki den stadion aki na Rincon. E bala den portero ekipo di Vitesse anta tras skor di un pa nada. Bala un kortiku aki nan. Perry ta risibi, atenshon. E tin un jugador Roche, ta bele mas na banda. Domina. E tin Merenciana ta pasa. Esaki ta Nathan. Nathan bin ku e cruze, cruze ta bin. Gol! Van der Sumter! Van der Sumter aki nan grandi avenochi pa ekipo di Flamingo. Di dos atake avenochi pa Sumter. Tiro di skina. Tiro di skina. Ora ku Van der Sumter ta trese salbashon. Papi Sene te segundo basié. Nos jugando ya acaba 46 minuut. Dje partido. Atención, Isenia. E también e cruce bon ora ku Nathan ta 30 bala ta dal. Pena máximo! Pena máximo aki nan. Pena máximo. Nos no ta mir'é. Nos bale ta. Anto tras e bal nos mira ta Nigel. Nigel Valerian. Pena máximo pa equipo di Vitesse. Atención. Nigel, cara a cara cu Sumter. E ta bin. E ta bin cu un tiro. E ta tira. Vivo! Vitesse! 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 Está empatando el partido. 46 minutos. Aquí dan sí. Cuando Sumter no por hacer nada. Finish. Bo ta mira kon Vitesse a habri e di dos tempu. Kaminda ta preshoná. El a bini ku un el a bini ku un hugada riba skina masha masha tremendo mes kaminda ku e ekipo di Flamingo Sumter ta E skapa part e hugada e bala kaminda ku e ta bai corner despues de corner den e den lansamento de corner i nan a bini un penalti kaminda ku Vitesse ta empatá e wega. E bala ta bai sigui lo raki den stadion. Vitesse empatá e partido, partido bira interesante, no Finis? Hopi interesante partido Sí, bira. ese, ese ta Bon sigur, partido. pasobra ta Anto bole esaki ta kuisa. kaya, kaya Kuater. kuater. E mihó kuaternan di Boneiru ta hungando. E bala dominá akinan, sí, Barry muchu altu, su Sí. Barry su pikia ta muchu altu. Bala saka mesora mas dilanti, awor ta Mauro ta risibí, e ta leu den plan di atake, bunita, e ta bala e kruse largu. Bandera ta bay altu pasobra Bonnet Construction ta yuda e hungador aki na ta po su kas den posishon adelanta. Sprokel ta risibi e bala, ta dale mas dilanti buskando kinan ta Martina, Martina ta kita kai, ora tin infrakshon. Tiro liber. Sprokel de segundo vez esaki. E ta laga ele pa Isenia. Esaki ta papa Isenia. E numero 55. Jinga laga jinga. E ta duna ele na Martina. Esaki ta Jurensley Enchi Martina. Ta dale mas o menos mucho bon. Vlei ta recibe bala. Duna ele na Jing. Esaki ta Lugino Hoyer. Hoyer ke bala den su poder. Duna ele mas dilanti. Buscando kinan ta Acha. Acha Ashar. Bernardes e ta risibié, e ta dal e mas na banda buskando aki nan tin hungador Mauro, Mauro ta avansa bunito drenta pa djen, e tin ku tira, no avansando ketu bai ora ta kita kai un otro infrakshon aki nan, anto e ta di peliger, e ta di peliger un bia masa, mesun tiro liber no finis. Si no, ke men di mesun mesun momento, mesun Mauro, ke men di ya, Ban wak ku e e vrike ku el a traha ei òf ya ku nan a tumb'é anto pasobra e no a traha nada el a hañ'é bon. Ban wak ki ta pasa. Tiro liber anto ken ta hasi e bal un bes mas? Ashar. Acha Bernardus. E ta un señor den tiro liber. Atenshon e bario di Nikiboko. Tiro liber pa ekipo di Atletico Flamingo. Ku chèns di bai ariba un bia mas. Nos gana kaba 50 minüt. E partido ta empatá. Un barera di 4 hungador. Roosje tambe ta la serka ta bira 5. Pero ta pendiente riba Mauro. Ashar, atenshon, e ta bin ku un tiro! No! No! No pasó nada. Saki di gol pa MCB! Saki di gol. Recta bes esaki. E ta sakele largo. Buscando ki nan ta Valerian ku ta baile pa Roosje. Esaki ta Peter Roosje ku ta cambia bala duro dilanti buscando ki nan ta Martina. Bala ta bounce bai kai te cerca Van der Sumter. Sumter ta duna na Anita. Anita ta duna ki nan pa Territo. E numero 49 duna pa Vleit. Vleit den parti di medio campo e ta cambiele. No mucho bon pero bala ta bounce kai cerca hungador Clemencia. Ta brinca bala den terreno bala ta kai cerca Kevin. Kevin ora ku tin infraccion o ku bene ki nan pa Sparkle. Tiro liber, saca mesora Jean cu un pase largo duro dilanti buscando kinan ta Vleit bringando e bala kinan ta bungele bon pa Kevin. Kevin ta ricibi e tin cu bay mas meimei. Ora cu e hungadornan ta dal den otro ta kita cay bala ta guara kinan pa Chap. Chap ta domina birando perdiendo e bala no e ta dicidi ora cu tin infraccion comete. Tiro liber pa ekipo di Flamingo. Nos ta hungando ya caba 52 minuut. Mientras tanto Kevin ta na suela. Sí, e partido bai wòrdu mantá. Bon, ora ku e partido ta ta wantá pabia ku tin un hungadó ta sintiendo poko doló, e rèfi ta konstatá ku kiko ta kiko, pero bo ta mira tòg ku Vitesse a sali hinka un gol, pero e ta pèrdiendo e gara riba Flamingo ta pèrdiendo e ba e gara riba e e bala, bo ta mira ku Flamingo ta moviendo muchu mas, Flamingo ta kreando mas chèns, pero ya. Ban wak kon bo ta haña e wega ta bai desaroyá. Atenshon, e tiro di bòl saká mesora pa Ashar Acha Bernardo bo un gama i mei. Atenshon, baha pa Beckman. Na butu ens bal aki. E bala saká mesora largu duru dilanti ora ku Lemeng se dan kareda. E ta tene bala bon den terreno. Awor e ta dun'e na e hungador e portero Vando Sumter pa Territo. Trinidad e dun'e na Vleit den su pia bek pa Terrence. Terrence ku pase largu buscando aki nan ta Ashar Bernardes ora ku Nathan ta yega ta saki bala na banda ta bira un saki di banda. Saca mesora, buscando kinan ta Agustin, cabeza, e bala ta bounce bai cay cerca Rick Lettenboer, cu tin e bala den su poder. Saca mesora Cortico, Sprockel ta ricibi, e ta dale mas dilanti, buscando kinan ta Berry, no mucho bon, Jing ta yama danki, bala ta dal cay toca kinan seria hungador Martina, no, ta bira un saki di banda. Saca mesora pa Jing. E ta duna na Clemencia. Clemencia pa Vleit. Vleit ta domina e bala. Tin hungador Berry riba dje. Ta kita bai bunita. Mas patras. Awor ta Anita ta ricibi. Butando presion. Saliendo bon. Ora cu Kevin no ta logra bala den tereno. Ta bira un sake di banda pa ekipo di Vitesse. Riba e banda robes di nan. Saca mesora. Recha esakinan pa Clemencia. Primer equipo di Atlético Flamingo den nan mes territorio. E partido 1-1. Chin. E ta bai pa su portero Van der Sumter. Sumter ta dun'e na Trinidad. Esaki ta Territo. Avansando, drentando mas dilanti buscando kinan ta Mauro. Mauro Sicilia, e dunele kinan Agustin. Agustin ta bin un pase largo bon detrás di lomba di Beckman, bringando e bala. Ora cu si un pushamento kinan y nos ta yega 55 minuut. Chinga laga chinga. Osha ta si seña cu no aki. Pa ekipo di Vitesse, Rick ta besi e ta sak'é largu, haltu, buskando kinan ta Valerian, kabesá pa Mauro, e ta laga pa Terito, Terito ta bai pa su portero Van de Sumter. Sumter ta dun'el na Anita. Anita dun'el na Jean, Jean ku un pase largu, buskando su kompañero, un ador ta kita kai, no, nada no pasa. E bala saka mesora ora ku un ador ta tene kara kinan. Finis ki abo mira nan pasobra ta tene mi dilanti ami pero mira. Bon, mi no, mi no, mi no ta kere ku pasa masha, ma no bisa no pasó nada, pero tabata tin un, un pushamentu chikitu, pero mi no, mi no ta mira un, un problema den esei. Hopi bia nos ta kue kos hasié un problema. Pa komo ne? Den se hungadó ta bon bon. E ta bek riba pia. Si. Mira ki deve doen. Anu fair play, no? E bala bira un gato di fair play saca mes ora ki nan ora cu e hungador Andrew Stockel e ta ricibi e dune na su portero Rick. Rick ta bay pa Nathan, Nathan mas dilanti buscando e hungador Messi que ta draai bunita, dal un pase largo buscando ki danta Roche, bala ta lora ta bay cerca Terrence. Terrence Torito e ta dunele na Mauro, Mauro Sicilia e ta dale mas dilanti bringa bon cuantando e bala ki ta bay ora tin infraccion comete pa Nathan Merenciana. Ora ku ta bai tin kambio den ekipo di Flamingo, Leo Marianga ta subi na lugar di Clemencia. Clemencia ta banda na tereno. Clemencia ku karchi el. Leomar Macho Yanga ta bai subi. Ke ta bira? Tiro liber. E bala saca mesora pa Lugino Hoyer, donde la Leo Marianga. El ta avanzando. E ta drentando. También con tiro largo. Oh, no! No! No pasó nada! Menos ku un minuut, un par di sekonda, Leonardo purba moda di depositá e keeper. Ya e keeper tabata hopi bon den huki, el a yega net net pa mishi ke bala sak'é hasi el Si no un tabata corner un pa Vitesse. golazo! Sigur sigur kandidato pa gol di Kaya 4. Sigur sigur. Anto djabierne Ai ai ai. Real Rincon ta enfrenta ekipo di Independiente, anto na unda? Aki den. E bala saka mesora ki ta bon Messi e ta risibié, e ta hisa kara buskando kompañero, e ta ka bunita. E ta kambia e bala, no, e ta disidi dun'e na Papi Sena, Papi Sena ke e bala den su poder, e tin Berry, e dun'e disidi na Enchi, Martina, Martina den area penal, e ta drita ta bai laga e hungador Ale den Mauro. Bon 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 mirá di e refri einan e tabata un fake pasobra la mishi ke bala lanta bula dal abou ke men di e kos ei bon di mester bori ku ne mes pasobra ei di nada nada di pinalti. Unu. Esaki ta Kaya 4. Anto Bos di Boneiru ta tras'é pa bo. Nos un korda bo riba nos sponsornan tur esnan ku ta hasi esaki posibel, Rey Fireworks, MCB, Indibon, FFB, Bonet Contractors, Cactus Accounting, Cecilia Motors. Anto Bos di Boneiru ta tras'é pa bo. Mientras ku Angie ta bek riba pia. Bai tin un kambio. Valorian ta bai banda tereno. Autor dje gol empate ta abriga pa e hungador Ajax Anthony ta subi. Normal nan ta habri ku Ajax awe nan a disidí di skohe pa kambia Ajax. Anto bo ta mira ku ne hungadó no ta kontentu ku e kambio, esei ta hopi ferfelu. No, loke ta bisa mester wak e hungadó Ajax e ta bon. Pa bo no bai e por nada, Pa bo no bai e por anto nada. e hunga Ajax no ta bon. Nos ta mira ku Rojon tambe ta bai subi tereno akinan na lugar di Kevin. E no ta rabia ke cambio, e ta gewoon e tabata mane bo tu no subi. Si. Paso Anchi ainda no subi tereno to. E no subi tereno su gon. E ta para na banda ta drechando su meya anto djaka su pia kwe. Gram. E kere raton. A wel bon, e pia di Anchi ta raton. Raton, bo ta delega. Si, ta delega. Ta raton. E bala saka mesora un cruce ta bin largu, cabeza no, baha cu pechinan pa Jing, Jing ta dale mas dilanti, e bala ta bounce cay seca Chap, cabeza pa Nathan, Nathan ta un bia mas, bringando cu Chap, e bala ta bounce cay mas mey, Vlei ta ricibi e bala den circulo central, e ta kita, no, e ta kita bay laga Barry bunita, avanzando, buscando tu compañero, ken, e no sa ainda ken e duna, e tin hungador Mauro Sicilia hunto cu Neto cu dune, Mauro ta cambia na e banda, e ta bin na banda drecha awor, e ta ora cu Mauro ta kita bay laga un orsi infraccion. E por bira di karchi, pasobra Mauro ta kompletamente laat akinan. Anto e tin ku pasa esei kende na di MCB pa e haña un fiansa pa e kumpra oloshi. E ta laat. Ora ku nos a bai tin un kambio mas, Marta ta bai subi batata. Marta ta bai subi, nos a mira loke ai ken. Na lugar di Roosje. Peter Roosje ta bandona tereno. Peter Roosje ta bandona tereno pa Marta subi. E bala saca largo buscando akinan cabeza bon pa Nita ta bons. E ta bira un saki di banda pa ekipo di Vitesse na e banda robes den territorio di ekipo di Flamingo. Saca mesora largo buscando akinan ta Martina. Martina ta busca modo di kita bay laga Mauro. Un slai akinan ora cu tin un saki di banda un bia mas pa ekipo di Vitesse. Saca mesora e bala mas patras. Esaki ta Stokkel. Stokkel ta bin un pase lar, bon lastra bon. E dune na Anthony. Anthony ta bele pa Barry. Barry tin sa kara buscando un compañero. E dune na Nathan. Nathan ta bin un cruce. Cruce ta bin haltu. Saki di golpe ekipo di Atletico Flamingo. Ku ta bai wordo si pa un sake di gol pa Ray Fireworks. Saca mesora Anita duro dilanti ora cu bringa bon aki nan ta e hungador Creston Messi. Esaki ta Messi, el Mesias. Saca mesora largo, cabeza mas e mei, Berry ta cabeza un bia mas, ta buscando aki nan ta Creston pero no ta logra duna bala tereno pero un saque di banda pa equipo di Atletico Flamingo. Cabeza un bia mas. Awor Nathan ta ricibi. E ta duna na Barry. Barry. Barry mas mei duro dilanti. Esaki ta pa Cristina. Messi. E ta dale ekutushon. E ta duna el akinan bon. Esaki ta Sprokkel. Sprokkel ta dale un jugador bal un saki di banda. Ora ku ta un bala riba vèlt mas, e deporte aki ta ku un bala so dun'e. E bala saka mesora, Messi ta risibí, e ta dale bon, un pase buskando akinan ta Sprokkel. Sprokkel ta bin ku un kruse, kruse ta bin buskando akinan ta Martina kabesá pa Terrence. E bala ta bounce bai kai serka Mauro Sicilia, ta dale mas dilanti, kita pa Papi Senia, ta kai serka Vleit. Vleit ke bala, Isakar buskando un kompañero, ta kita bai laga un. E ta dale mas dilanti, bala ta dal den Messi kai, Messi tene den tereno, ta kita bai laga bon, saliendo awor ta ekipo di Vitesse, pa medio di Messi, bai laga un, bai laga dos, e ta bai laga ora si, si. Infraccion akinan, Karchi e ta bai kai. Karchi el pa Mauro Sicilia di Atletico Flamingo. Man a bai boki. Saludo pa piloto. Tiro liber ku ta wòrdu hasi pa FFA. Así e bala nos a mira ta Isenia. Christopher Papa Isenia. Nos jugando 6 6 minuut. E dos rabonan ta riba. Carion Preto. Atención. Papa Isenia. E ta bin e cruce haltu. Cabeza. Bala bai cerca e jugador Vlei. Ku ta rechas'é. Yannick ta trap'é bunita, e ta puy'é pa e hungador Batata. Batata ta le mas dilanti, buskando akinan ta e hungador Messi, pero ku Terence ta hinka pia, bala ta dal. E ta kai serka Beckman. Beckman ke bala, atenshon, e ta kuminga e kruse, e ta bai laga un, e bala ta kai, bringando, si, si, si. Einan Ney ta mester a laga Beckman pasa bai. Sigur, sigur. En compra den hugada. Sale tin por sale un tiki mes for e tereno, bole drenta. Sí. Bo sa kon? Pasobra einan e ora e ta kibra offside. Sí, mester a gewoon lag'é pasa bai biseo. Hole. Sí. Tiro liber saka kinan pa Macho, Macho ta sake largo dilanti, kabesa kinan pa Beckman, baha pa Batata, Batata duna el na Berry, Berry pa Ajax, Ajax ta duna el mas dilanti, saliendo ora ku ta bai den un sliding. Bal ser muchu kortiku, bal e duru dilanti, atenshon, Chap ta risibí, e ta pone di peliger, e tin un jugador Stokkel riba dje, pero Stokkel ta e trankilidat sinan. E Stokkel pa pa Rek, Rek pa Sprokkel, Sprokkel avansando, e ta duna el na Anthony, Anthony ku un pase largu buskando kinan ta Batata, Batata ta domina muchu bon, bal ta kai serka e jugador ora ku tin si mester kumpra un oloshi pa Lugino Hoyer tambe, e ta lat. Lat lat y nan den un ada. Yudele ku number di MCB. Bes en fiansa. Kumpra oloshi. Pero libre equipo di Vitesse. Partido ta empata 1-1. Mientras tanto bai tin un cambio den equipo di Flamingo. Track ta bandona tereno pa Sicilia drenta. Mauro. Mauro Sicilia. Dame ta Sicilia, no? E bala saca mesora cortico, Ajax ta ricibi, e tin un jugador riba dje ta dale den dje ta bira ora tiro di esquina pa equipo di Vitesse riba e banda robes. Uno uno e partido, nos jugando e caba 6-9, raba riba raba abou. Kaya 4, campeonato regular di FFB. Djabierne nos ta en Real Rincon te frente equipo di Independiente. Atencion los latinos. E bala ta saca mesora largo, portero ta sali di dos instante ta koe tene. Banda Sumter, ku ta perde mesora largo, haltu. Cabeza bon akinan pa Sprokkel, cabeza pa Nathan, ta bai pa Barry. Esaki ta Barry ku ta dunele na Sprokkel. Sprokkel ta ricibi e bala avanzando. Un pase largo, duro dilanti, buscando akinan ta Ajax. Ajax. Anthony dun e kòrtiku ki nan pa Batata no muchu bon pèrdí e ta lei mas patras awor ta hungador Rojon ta risibí duna na Vleit atenshon ekipo di Flamingo den sirkulo sentral pa medio di Vleit Vleit ta duna na na hungador Jean Jean ku un pase largu buskando kinan ta Agustin Agustin ta buska di dominé e tin Stokkel riba dje bringando e bala Stokkel saki di banda pa ekipo di Flamingo. Den territorio di ekipo di Vitesse. Nos a yega 7-0. 1-1 e partido. Ora esaki a través di Bos di Boneiru. E bala saca flight, e ta ricibi. E ta bin un cruce ki nan di Mauro, e bala ta cay cerca e hungador Batata cu ta rechece duro dilanti. E ta cay cerca e hungador Anita. Anita ta cambia bala completo, cabeza bon aki nan pa Nathan. Bala ta bounce. Ora ku Macho ta sera laga bai anto bira un tiro di eskina pa ekipo di Flamingo. Un kos si finis. Mi ta ku e speed dje wega ba un tiki. Sigur sigur. Pa bo tin por ta pasá nan tin ku nan tin ku baha e speed un rato pa nan bolbe oument'é trobe den lastu 20 minütnan ke men di esei pasobra bo no por want'é no. Bo komprendé awor aki kasi tur ta ta kuminsá kansa. Ke men di esei bo ta buta ku nan tur ta kuminsá hunga trankilo awor aki. Tiro di eskina kinan ora ku e hungador ta kòp gol bashia afó. Momento aki tur dos e ekiponan ta konsentrado riba nan defensa pa gol no kai kontra nan. Ke men di esei ta buta ku bo ta haña e wega e ora ei den atake e ta bira un tiki mas ménos. E defensa e defensif e ta nan ta butando hopi atenshon na dje ámbos ekipo. Anto esei ta nifiká ku nan lo ta kontentu ku e empate. Ora nan ta wara ki rato pa hisa e speed. E bala den poder di hungador Messi. Messi ta kita bela un bela dos ora. Eh eh. Ta ke a pasa aki? Bon, ah, e, mi ta kere ku e hungadó el a kore un tiki violento si, pasá un entrada hopi violento, e no a e no a mishi ku e hungadó kontrali, pero bo ta haña ku e hunga e e hugada tabata hungando hopi violento. Kiko Anita ta kore bai bai bisa esei mi no por bisa, esei nos tin ku wak ki ta pasando. Bon, na e momentonan aki bo ta mira ku tin hopi diskushon, nan ta tantu di di Vitesse i i Flamingo, bo ta haña tin nan no ta kontentu ku e ke men di ai bon mi por tin ku bisa ainda e rèfri no a tuma un desishon, pero e securitynan ta riba tereno ora aki pa purba kalma algu ku ya A sosodé parce ma pero el a sosodé den un relámpalo masha lihé mes ke men di awor nos tin ku wak eigenlijk riba e replay bo tin ku mira presis kiko a pasa pasobra tin un hungadó di Vitesse abou mi kere sa ta Pacman e ta e ta e ta kehando di doló ke men di esei ya bo ta mira tin un kachi gel a kai pa e hungadó di Flamingo. Paso berdad el a drenta muchu muchu violento riba e hugado. Ora ku arbitro ta aserka su ref di kuater arbitro, ban mira ki ta pasa. Ban mira ki ta pasa. Bon, ta tin pushamentu manera nos ta mira sin bala. Ke men di bo ta haña dos hungadó Pacman ku Bernardus nan ta nan ta kiko Anita a kore bai hasi na kantu si esei si mi no sa. Puntra si nan a wak ke a pasa. Ah ya ya ok. E Pac Pacman ta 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 kousa e problema awor aki. Anto el a kai drumi abou manera e koi ta fake. Manera mi ta wak e e e video, manera mi ta wak e kos aki, ta e ta fake. Pasobra wega ta bai bon bon, nan ta daña e wega. Mi no ta komprende dikon e kos aki ta pasa. Bo ta kore pusha e hungadó, despues bo ta bira. Bo ta bira, bo ta gaña tambe, kai abou, hasi kos. Ya, ferfelu. Nan despensa ku nos tin ku bisa esei, paso ami ta kere, ami ta manera mi ta mira el aki, ya, ta un fake. Ku e lanta un tremendo bon bon, esei ta nifiká ku ta fake serio serio. E partido wantá, no mira ku Sumter ta bai suela aki. La vamos mira ki te pasa aki. Un momento di tenshon dje partido. Sí, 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 sí. Un momento kaminda ku si no di mi ta haña ku e hungadónan ta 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 murmurá, sa, riba agresividat, riba tenshon, riba emoshonalmente nan ta reakshoná straño tin ora. Anto e weganan aki ta wega di bo keda trankil. E nan bo ta mira ku Pacman ta lanta kana bon bon. Nan ta atendiendo e hungador van de Sumter tambe. Portero Sumter. Esei parse Lis. Esei parse ku e Lis a faya einanan. Nan ta bezig ta wak e. Mi a mira e beeldennan, mi a mira e imagennan, bo ta mira ku Pacman ta pusha Bernardus, Bernardus kuné den otro, nan ta usa nan manu kontra otro, Pacman ta kea pia, ta komportá. Ami no sa, mi no a mira nada ku nan a mishi ku pia etcetera. Un kos ku bo por kea ta kabes, ta garganta, ta wowo, pasobra ta na kabes, na garganta, na einan nan a mishi. Nos a mira bek ku Sumter ta riba pia aki. Anto listo un kos ferfelu. Tur esakinan ta taktika i ta taktika i wega tambe kaminda ku bo ta hasi kon aki pa pa trese trankilidat bo sa pa pa kool af pa pa mata e wega pero ya ban wak pasobra nan ta esei ta un problema pasobra mi ta kere ku Pau ta buta e Pau ta buta e minütnan bek tog. Korekto. Beckman ta riba tereno. Awor tin hungador Beckman. Andrew ta ricibi e bala. Awor ku bo bis'é na ingles o ta Beckman. Saliendo awor ta ekipo di Vitesse Beckman. pardi e Yo hungador oyente ta man no kai bisa ku Agustin nos ta bisa buscando e nos bala tin ku ke bisa bai entrega Beckman. den tereno Pero bon. ok Sprockel nos sí bisa Sprockel ta Beckman tene hungador pero kinan. na ingles ta Beckman. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Esei ta hopi bia ora nos ta dominá diferente idioma, nos ta nos ta skohe esun mas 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 leuk pa e nòmber, òf no? Pasobra un hende manda bisa nos ku mi ta bisa bek Backman, no pero ta Backman. E bal na poder awor aki di Emerenciana, Nathan, Nathan ta duna na Barry, Barry den nan parti defensivo, tocando e bala, e ta cambia e bala largo duro dilanti, e bala ta dal cay cerca Messi, Cristina, Cristina ke bala den su poder, e ta bira bay bek, bunita, ta bay kita bay laga Rojon, e di Rojon keto bay riba dje, Cristina ke bala buscando un compañero ken e duna, e tin un, dos, ken, no, niun hende ainda, e ora ta wordo faulia aki nan pa Rojon. E Carciel ta kai pa Rujon. Archel Baroujon. Ora ku nan ta buska mo dilanti un hungador. Mientras tanto ku ta un hungador na suela di Flamingo. Gerson. Agustin ta na suela. Agustin, si. Saludo benenan di Nos Futbol. Bibu directo awe nochi. Duna pechi di Yankees ku Colombia. Mal kombinashon. Nos jugando 80 minuut. Partido ta wòrdu wantá hopi bia akinan. Rudy Pedraza bala su mira ta Papi Zenia. 81 minuut. Atenshon, Papi Zenia ta bin ku e kruse. Dayton ta herre bala akinan. Kambio di ekipo di Flamingo. Si, Gerson ta bandona tereno. Gerson Agustin ora ku Isenia ta subi. Tereno Isenia. Saki di gol, esaki ta wòrdu hasi pa MCB. Saka mesora. Leomar Macho, e ta risibí, e ta duna el aki na na e hungador Sicilia ora ku ora ku. No. Ma mira ki ta pasa aki. Eigenlijk hungadónan, hungadónan di nada di papia ku refri. Mi ta haña ku e lokual ku e hungadó di Vitesse nan ta hasiendo awor aki ta hopi falta di rèspèt. Refri mester duna nan kachi, kore ku nan. Es kos ei nos mester hasié konstantemente. Pasobra bo ta bin, bo ta bin borotá ku e refri sin no di, sin no di kometiendo eror, bo ta bin tòk riba e refri. No, no por, no por. Archel ta kai Ferfelu. Leo Marianga di Atletico Flamingo. Viva Colombia! No, ref no fluit, si. Ref a bisa mi tin ku fluit. El a bis'é. Mami yu, bo ta tende. Tiro liber. Tiro liber ta wòrdu hasi pa Bonnet Construction. Atenshon, Papi Sena tras e bala. Ta bin ku un kruse bon buskando kabesa kinan pa ashar. E bala ta kai serka Batata ku ta kabesa un bia mas. E ta bounce. Kabesa pa Anita. Rechasá. Bon pa Messi. E bala ta bounce kai serka Macho ku ta rechas'é halto. Ora ku si infrakshon bon kometé kinan di infrakshon kometé di Batata. Sí, sí. Saludo pa nos camera men nan. Nos nan tras di camera. E bala saca Leomar Macho, e ta ricibi, e ta dale mas dilanti. Sicilia. Sicilia tocando. Avanzando. E ta busca como ta bela Neite, no ta logra. Neite ta duna cortico kinan pa Messi. Messi ta duna mas dilanti pa e hungador Martina. Martina back pa Messi. Di sacara buscando compañero. Ken e duna? Esa ainda. E ta duna ele bon akinan. Ora ku duna na Merenciana, Merenciana back pa Messi. Messi avanshando. E tin ku tira. No! Si, es bale ta. Es bale ta. Es bale ta. Bon ponin e koi. Es bale ta. Pasobra el a un kap. El a un kap. Peligroso trobe. Caminda pa papa awor aki. Tiro liber. Ba mira ki di pasa Bon aquí. links te den hoeki largo. Esei por ta un tiro peligroso. E mester tir'é den gol, no riba gol. Esei te, anto Dios pare mashí popcorn. Tras e bal nos mira ta Papi Zenia. Nos tin Enchi tambe. Nos jugando ya caba 85 minuut. E ta di peliger. Martina. Isenia. Atención. E ta bin ke tiru. Bala dal. Den barrera. E ta bira tiru di skina. Tiru di skina ki nan pa ekipo di Vitesse. Ora ku e wega ta wantá, kada unu ta buskando táktis, nan ta buskando e oportunidat chikí chikí. Nan no ta busk'é, bo sa, riba fòrs, riba chikí chikí nan ta busk'é. Tras e bal nos mira ta Papi Senia. E ta bin ku e krus e kabesa aki nan pa Shar Bernardes baha pa Sicilia. Esaki ta e hungador Sicilia bek. Sicilia ta risibi. Esaki ta Kiano. Kiano Sicilia. Atenshon, e tin Beckman. Beckman tin kapia bon aki nan trese salbashon. Saki di banda pa ekipo di Flamingo. E partido ta empatá. Nos a gana 86 minuut. Prome kaya, prome partido di kaya 4. Djabièrnè nos haña Flamingo. Flamingo no, Real Rincon ta bai frente ekipo di Independiente. E spañonan, e latinonan. E numero 2 kontra numero 3 ta hungando aki. Sí, Djabièrnè numero 1 kontra numero 4. E bala rechasá ora ku Territo ta risibí e bala, esaki ta Trinidad. Terence, e ta bele kompletamente na banda pa Macho, no muchu bon, pero e bala ta tiki duru, e ta bringando e bala. Ora ku Batata tambe ta yega, e ta dale duru dilanti bon pa evita tur dolor di kabesa, ta bira un saki di banda pa ekipo di Vitesse. Nos ta hungando ya kaba 87 minüt. Unu unu e partido, Stockel ta risibí, Andrew Stockel. E ta un eleba Barry. Barry ta perde bala kinan. Ashar ta recibi e mas dilanti. Bringando ora bala ta wordo bon corta. No. Bringando ke tu bai ora ku tin infraccion. Infraccion di Andrew. Prome infraccion nos mira ku Andrew Stockel a hasi awe nochi. E tabata solido. Prome infraccion ku tin awe nochi riba su nomber. Tiro libre pa ekipo di Atletico Flamingo riba territorio di ekipo di Vitesse. Atenshon! Tras e balon di Rashard Bernardes. E oranan di bèrdat ta yegando. Atenshon, kabesa rechasá akinan un bia mas. Ora ku e wòrdu bringá, e bala kai serka Messi. Messi ta kap, e ta bira bin bèk buskando kompañero. No, e ta disiendo na Batata. Batata ta kap, bin bèk den su pia. E dunga e bala kompleto. Si, e ta si'e buskando akinan ta Martina. Esaki ta Enchi Martina. Martina ke bala. Den nan mes teritorio ta cambia bala completo bek riba banda robes bala ta bounce bai cay ser cerca Messi Creston Cristina avanzando drentando bayendo bay laga un e duna el kina nan bon pa papi Sena bek pa Messi ta kap drentando buscando compañero e ta draai ora cu tin si inteligentemente e ta buta e pia pa omi shigune inteligentemente. Tiro liber, oíste? Mi ta mira tambe ku Vitesse ta tenendo muchu hopi hende den defensa. Bo ta mira tin un hungadó di Flamingo, bo tin kuater defensa rondó i dje. E ta e ta muchu hopi. Bo tin ku manda un par di hende dilanti den e momento di tiro liber aki. Wak, tur kuater ta keda para. Wak, tur kuater. Tras e bal nos mira ta Papi Zenia. Atenshon, Papi Senia. E ta bin ke tiro, e ta tira. Van de Stumte! E peliger no a kaba. Awor e ta risibi el penal, ta bin un cruz un bia mas. Kabesa, bon pa Macho. Baha, no muchu bon. Kabesa, pa ekipo di Flamingo. Awor Beckman ta ricibi pero no logra bal entereza pero un saque di banda pa equipo di Flamingo. Ay mi mama! Ocho minuut mas pa bay nos tin. Nos tin ocho minuut mas. Ocho minuut mas pa bay. E nan bo ta mira ki importante un bon keeper ta no den un wega. Ma bon keeper bo tin e ta scapa bo. Keeper tin un gadó ku ta na bo konfiansa. Sigur sigur. E bala saká mesora, kabesá pa Barry, e ta bounce kai bringa. Ora tin infraccion comete. E wega, e wega, e wega daña si pa mi. Pa mi e wega aki a daña muchu tackle, muchu, muchu, muchu. Pa ami mi no gusta wega asina aki. Sorry ku mi ta bisa esei, rankamentu. Bo sa e e ta ferfelu shonan. Pero esnan ku ta wak, mi ke mira kos bunita, mi ke mira wega bunita. Awor bo ta mira, bo ta mira nan ta ranka otro, ai no. E tabata bai bunita, ma di bia el a daña. Ta kiko ta e problema? E bala wòrdu saká mesora, e ta kambia serka Macho, Macho ta dominá, e tin Berenciano riba dje, ta bai mes meimei, no muchu bon, e ta wòrdu kòrtá bon pa e hungador Barry, bringando bon Messi, e ta wòrdu fouliá akinan. Ya ta yam'é. Emoshon, tenshon, tur kos ta subi ki ku nan bo mester tenshon ku emoshon mester buta bo un bala. No buska moda di tackle. E portero Pasobra ta na tackle no sa bin hasi. E portero na suela. Ora Sí. keeper ta na suela, wega Sí, sí. tin ku para. Sí, No tin mas wega keeper. tin ku para. Hungadó por tin mas, keeper no. Manera, manera m'a bisa ku e wega aki den e lastu momentunan aki faltando un un laga bisa un par di minüt bo ta haña mira aki e wega ta birando saliendo fe man pa ami no ku bringamentu pero hopi tackle hopi diskushon Hopi body contact. Ke men di esei no ta laga e wega kaba dushi. E ta tin agresividad por nada den e wega aki. Den e ultimo momento e tabata bayendo bunita, e tabata bayendo bon, pero e laatste momento aki pa ami e ta daña, e ta daña tur kos. Y bo ta mira cu ne portero ta na suela ketu bay, esey manera mi ta mira ta lis, e tin problema cu esey, y e cos ey mi sa cu ta hola añe of ta un leccion bieu cu ta bole lanta awor aki. Na unda ta e leccion? Na lis? Ami ta haya, cada bes nan ta mishi ke lis. Oei ta brasa. Te bala ku le lo saka lo nek su brasa. Of ta lo kai malu de brasa. Tambe la kai malu, tur esei tin. Pero bo sa no, e gainan aki ta gainan ku hopi eksperensia. Sumter aki ta gainan ku hopi eksperensia den den e e e e parti final aki, esei ta pa saka e team kontrali fe fe kontrol, anto esei por ta un taktika ku nan ta usa pa hasi e e wega, bo sa pa nan tin greep riba e wega. Un tiro liber komete aki nan. Paso den momento ki siki ta hopi ferfelu pa bo haña un gol kontra den momento ki. Tras e bal nos a mira ta Papi Senia. Ya nos a 90 minuut masha ora. Tu cosa de banja era arbitro. Na duna 8 minuut mas. E cruce ta bin largo. Buscando aquí ta Anthony. Anthony ta bin un cruce bon. E bala ta bounce kai. Bringando. Ahora ta Anita ta recibi. E tin Stockel. E ta disi dale mas dilanti. Ta kai cerca Papi Senia. Papi Senia ta disi di cruce bala bon cabeza. Batata ta fai un chance clave aquí nan. Ora ku Sumter ta bai na suela, e ocho. Awo si pa ami bo mester hasi cambio ora aki. Bo mester bin cu bo keeper mester hasi cambio pasobra ya. Bo sa kico ta nifica bo laga e keeper ki bai den e laatste minuutnan aki door di su leccion e permiti un gol e cosa ei ta duro. Mi no ta mira niun moveshon. den na parti Flamingo pa ku keeper. Ya, na loke men di laga e keeper kaba e wega numa. Dus Nos a mira ku siempre nos wela. Wat ta lora bou? E dos ekiponan aki tur dos manera nos a bisa na kuminsamentu di e partido nos no por bisa masha pero ku bo mira bon tur dos su nivel a subi un tiki bèrdat dor di buska e hungadónan for di Kòrsou bo ta mira ku e nivel a subi un tiki bèrdat tabata tin akshonnan great tabata tin akshonnan bunita i ya awor aki ban wak kon nan ta sigui kontra e otro ekiponan. Pasobra bo haña un Independiente ku un Real tambe no ta ekiponan fásil, ta ekiponan duru. E portero ta bek riba pia Sumter. E bala den poder awor di Vanza Center. Saludo pa nos hendenan di Nos Futbol. Futbol ta di nos, nos ta futbol. Esei te. E hóbennan aki bin ta hasiendo un bon trabou. Esei mi ta gosa nan. E bala den poder awor di Terito. Terito ta kambia bala largu buskando un jugador. No, Batata ta logra yega. Ora ku bringando bon, Emerenciana ta risibí, avansando. E tin ku dale mas amei. Bon kita akinan pa Ashar Acha Bernardes. Drentando. Awor ta Beckman. Beckman ku un pase largu. Bala ta bounce kai te serka Isenia. No, esaki ta Martina, Enchi Martina. Bon, Batata ta buska monte belaga un, belaga dos, belaga kai tok serka Bernardes. Bernardes ta bin ku un tiro! No! No! No pasó nada! E partido ta keda empatá. Sake di gol anto esaki ta pa Sicilia Motors. Awa autonan nobo nobo te yega mester ta. E bala saka mesora largo duro dilanti buscando kinan ta Messi pero cabeza kinan pa Jean. E ta kai cerca e hungador Sicilia. Bringa un bia mas. Perdi pa Ashar, pero ta kai tok back pa Sicilia. Flamingo buscando e gol di triunfo avenochi. Bringando keto bai ora cu Isenia ta core bai. No, nada no pasa einan. Stokkel ta solido awe. Un kos tambe nos ta ripará ku e ekiponan aki nan ta kansa den e den ochenta 75 minüt di wega bo ta mira ku nan no ta dunando e kimen di e forsa manera nan a kuminsá kuné. Anto esei por ta peligroso den bo siguiente weganan. Pasobra si bo kansa bo ta den tin ora den e lastu dies 15 minütnan. Esun ku tin e mas rosea, e mas forsa pa yega 90 i mas, esei ta hopi bia ta esun ku ta sali ganá. Aki nan ta un tiru di peliger aki nan den Ne minuutnan. momento ki e tiru ki ta Un di tiru, peliger bèrdat. un tiru di peliger. Anto bo tin Ashar Acha Bernardes ei. Ma mi ta, mi ta kere ora ku net bala ta riba e otro banda, e tin mas forsa ku e banda aki. Bon, ya, tambe lokual ku mi mira laatste week. Segun mi ta un barera di tres hungador. Eso si tambe mi ta mi ta opta tok pa un pia robes hacié. Ma ya, por ta e ta e ta hacié ku pia drechi tur dos banda bon. Ban wak. Aden ta konta. Duro libro ekipo di Atletico Flamingo. Nos a gana den ultimo minuto anto cosa man di arbitor. E tiro ta bin. Gol! Flamengo! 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 Gol! Di Atletico Flamengo! Golazo! Nos ta kaba komentá siki ku den momento ki ta difísil pa bo haña un gol kontra, ke men di awor aki Vitesse bo por bisa kai vensí pasobra awor aki ta kaba wega ta kaba den e pito ei Flamingo ta fusilá i bo ta mira tambe bo a bisa trempan ku Flamingo ta miyon riba tereno i Vitesse ta un ekipo. ku na bado momento den lastu dies, diesinku minuut e ta kansa. Bo mira bon un un Pecman e ta kansa tin mas hungadó ku nan ta kansa ora nan ta hunga individualismo einan nan ta buta ku nan no por yega. Esei Esei ta un ku a pasa henter kampeonato i den kaya seis mesun kos ku nan ta pèrdè den pito. Nan a yega gana un wega tambe den pito asina aki pero mi ta haña Flamingo awor aki lokual ku nos a mira ta muchu mas fuerte ku Vitesse. Korekto. Flamingo awenochi letal den e tiro liber nan. Si, si. Atenshon, tiro liber, tras e bala nos mira ta Papi Zenia. E ta lope bala largo dilanti buscando aki nan ta hungador Stoica lo tin pitazo final! Final! Dje partido Flamingo ta bai ke victoria 2-1! Mientras tanto nos bai keda den Bos di fini. Sí, sí. Un resumen chikitu de wega, manera nos a bin ta bisa ku nos no por a bisa nada promé ku wega, ma despues di wega aki sí nos tin hopi di bisa. Henter kasi henter wega bo ta haña ku Flamingo tabata mihó riba, ora bo mira den e totalidat, Flamingo tabata e mihó riba tereno, nan ta kriando hopi oportunidat, nan tabata buskando e gol i Vitesse tabata bira peligroso ratu ratu y mi tin cu bisa un cos masha masha importante semper nos a bis'e cu ora cu bo tin un bon keeper no e ta yuda bo y den e caso aki biu di Maggie Sumter e la yuda den diferente balanan peligrosisimo caminda cu ne ta saca e balanan. Bo ta haña ku Flamingo a gana e wega ku skor di 2-1 kontra Vitesse i bo ta haña den kòrner Flamingo tabata tin sinku kòrner, Vitesse tabata tin seis kòrner. Karchi hel, Flamingo ta tin seis karchi hel kontra un di Vitesse. Esei tabata hopi, mi ta haña seis karchi hel ta hopi. I bo ta haña e tiru libernan tabata partí ke men di Flamingo den su totalidat ora bo konta tur e puntonan tantu defensa, keeper, medio kampo, spits, Flamingo a skor un ocho pa mi kaminda ku Vitesse a keda banda un seis òf un tres nai sorry seis òf shete ke men di bo ta haña ku Flamingo ta bai ke tres punto awor aki nos a wak djabièrnè ken ta esun ku ta bai ku tres punto òf e un punto, nos ta bai wak esei pasobra e ta bira kasi sigur e kai a seis aki, e ta bira un final tremendo. Ok, mi ta keda te aki i te djabièrnè ku Dios su poder kòrda riba Rey Fireworks. Y aki nan nos ta cu Andrew Stockel. Andrew, bo prome palabranan despues dje partido djawe. Bon ya, un partido bon bringa di nos banda. Ambos ekipo a hunga bon. E ekipo di Flamingo a sabi di aprovecha di nan ultimo oportunidad, nan a sali cu e victoria. Pero ya, nos ta sigui prepara, so ainda tin dos wega mas. I nos ta bin tur ku tin pa purba sile dos weganan ku ta bini aki. Awor bo a bisa e Atletico Flamingo a prepara of a probecha di su dos oportunidadnan. E Flamingo aki ta un Flamingo ku bosan a spera di dje? Bon ya, naturalmente nos nunka nos no ta focus riba nos kontrinkantenan, nos ta focus riba nos mes. Pues nan a sabi di hasi nan trabou. Nos tambe eigenlijk a purba hasi nos trabou pero ya futbol ta draai un hende tin ku gana un hende tin ku pèrdè pues ya nos a sali pèrdedó pero manera mi a bisa e dos komende weganan ku ta bin aki nos ta sa di probechá nos oportunidatnan ku nos haña. Por ultimo bo bo palabra di mensahe pa e fanátikonan di Vitesse ku ta mirando nos awor aki. Fanátikonan di Vitesse nos ta hita ainda nos ta purba na kue e dos weganan kere den nos enton nos ta bin tur ku tin pa pa nos kue e titulo kampion. Ainda nada no ta di konkura ke men di tur kos por pasa ainda. Dus keda keda ku fe, keda anima nos anto otro siman nos ta e kandela. Danki hopi éxito. Bon, danki. Aki nan nos e portero di Atletico Flamingo, Sumter. Sumter, bo prome palabra nan despues di partido djawe. Bon, prome palabra, prome palabra, bo nochi na tur ku ta mira nos tantu riba YouTube ku tambe Facebook. Un kos mi por bisa ku mi ta hopi kontentu ku e wega kon el a bai, ma a duna tur ku tin pa asina awe mi ekipo por a sali vensedor awe. M'a bin pa aportá manera boso tur sa, anto mi ta kere tur hende por a mira esei klaramente den wega djawe. Ekipo di Vitesse, el a bini manera boso a pensa ku Vitesse lo bin perform den Kaya 4? Si, ami sigur, ami ta sorprendé mi, m'a bisa nan Vitesse ta un team ku e refuersonan ke laña tambe, e ta un team basta kompleto i ami a spera ku nan lo bin ataká basta i nan a yega basta, basta bia ami dilanti si ku nan por a skora. Kiko nos por spera mas di Sumter i Flamingo den Kaya 4? Bon, Sumter, Sumter ke kada bes ke bin e ta bin pa demostrá ke te ainda edat no ta di temporada mas sali kampion kaba ku Flamingo pero ke tu bai e kurason si ta mesun grandi ke tu bai. Por ultimo, bo ultimo palabra pa e fanatikonan di Flamingo ku ta mirando. Bon, spera mas, spera mihó futbòl di nos, nos ta bai drecha bin bèk pa drecha e foutnan chikitu ku ta tin pa asina nos por pasa un pasá te final. Ok, danki i hopi éksito pa e siguiente wega. Danki. Ashar Acha Bernardes. Aki nan nos ta huntu ku Ashar. Ashar ta un dja un dja anotador dje golnan dja awenochi. Ashar, bo prome palabranan pa awenochi. Bon nochi tur hende. Bon, mi prome palabra, mi a bisa bia bo sa ku mi a kombersá ku bo ku kaya kuater ta otro ko. Nos a sali, nos a bin, nos a pèrdè kontra Vitesse, pero kaya kuater nos tin homber di yega final. Kiko nos por spera mas di Ashar Bernardes? Bon, tur loke bo mira bo tin spera mas dje frikiknan, mas hopi bala pará, mas gol ainda, pasobra tin mas pa bin. Por ultimo, bo palabra di bo mensahe pa e fanatikonan di Atletico Flamingo. Bon, fanatikonan di Atletico Flamingo, boso a yega bin na Boshi, pasobra e aña aki ta nos aña, ke mende final sigur pa nos kue kampion. Danki y hopi éxito. Danki. Y esey tabata e un entrevista nan ku nos a tene djawe nochi. E prome, prome, prome partido pa Kaya 4, ekipo di Atletico Flamingo ta sali ku score di 2-1 riba ekipo di Vitesse. Y djabierne, djabierne nos lo tei bek ora ku Real Rincon ta bai enfrenta ekipo di Independiente. Anto tur esaki, tur esaki Bo ta haña atraves di Bos di Boneiru pasobra awor aki ta un ranka te final.